الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander, tou eloz, tou merit pou Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki nou fer so hamd, nou fer nou Rab so eloz, nou sers ed e proteksion avek li subhanahu wa ta'ala kont lemal de nou nafs e kont tou bann move ki ena dan bann aksion ki nou finn fer. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lokazion ankor enn fwa pou nou kontign zwir de bann faver ki li subhanahu wa ta'ala finn met lor nou, finn vers lor nou, pe donn nou sa bann sans la, sa bann lokazion la. E parmi ladan, enn de bann gran faver, se gagn lokazion pou fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Enn gran faver sa, bann frer. Gagn lokazion pou ador Allah subhanahu wa ta'ala. Enn gran mazorite de bann dimoun pa pe resi fer sa aksion pou fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ena ladan pa pe fer, li pe panse li pa pe fer ibadat pou personn, li rezet tou sa ki apel Bondie. Ena ladan pe swazir tout sort kalite Bondie pou lekel li pe fer ibadat. Ena ladan pe al mem ziska ver insan. Ena pe al ankor plis, pe al mem ziska bann zanimo. Tou sa bann kiksoz la, bann dimoun pe al ver, ki pou al fer? Pou al fer ibadat. E nou, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou lokazion pou fer ibadat pou li, Rabbul Alamin. Selwi ki pena personn egal a li, pena personn parey kouma li, le sel, inik, ki ena tou pouvwar, ki ena tou kapasite. Nou pe gagn lokazion pou fer ibadat pou sa Rab la. An dot mo, pa pou ninport kisannla. Nou pe gagn lokazion pou atas nou, pou rapros nou, pou vinn enn dimoun pou Allah subhanahu wa ta'ala. Enn abd pou Allah subhanahu wa ta'ala. San okenn dout, sa se enn de bann pli gran faver ki kapav ena. E Allah subhanahu wa ta'ala fer nou rapel la lematin dan sa ki nou finn tande, enn parti ladan. Mwa nou kone finn lir Ayatul Kursi. E alhamdulillah, nou deza konn grander, valer de sa ayat la. Enn ayat ladan, avan sa, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا, o bann selwi ki ena iman. Faver lor faver. Allah pe adres a bann selwi ki ena iman. Si sa lapel la pou nou la, alhamdulillah. Nou pe gagn lokazion pou gagn lapel de bann selwi ki ena iman e nou pe fer demars pou nou vinn parmi sa bann la. Nou reponn sa lapel la parski nou pe panse ki nou bann selwi ki ena iman e nou pe fer sa zefor la. Definitivman, selwi ki pa ladan, li pa pou kapav reponn sa lapel la. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer sa lapel la, يا أيها الذين آمنوا, o bann selwi ki ena iman, أنفقوا مما رزقناكم, depanse dan seki nou finn donn zot kom rizk. O bann selwi ki ena iman, depanse dan seki nou finn donn zot kom rizk. Allah Rabbul Alamin inn adres a so bann abd, bann selwi ki ena iman. Li pe demann a zot pou zot depanse. Depi ki zafer? Depi seki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot dan rizk. Allah Rabbul Alamin pa'nn koz bann ki ena boukou, pa'nn koz bann ki ena anplis, pa'nn koz sa la, inn koz dan saki ou finn gagne kom rizk. Ou rizk, li kapav ou pe trouv li boukou, swa ou pe trouv li tigit, me tousala apel rizk. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ou dan sa rizk la, depanse ladan. Dan sa manze bwar ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn ou, depanse ladan. Dan sa bann kiksoz ki Allah finn donn ou, sa bann vetman pou kouver ou lekor la, rizk, depanse ladan. Dan bann lakaz, dan bann demer dan lekel ou finn gagne pou reste, sa la form parti dan ou rizk, depanse ladan. Allah pa'nn koz kantite. Donk, tou bann selwi ki finn gagn rizk depi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Rabbul Alamin pe demann a nou pou nou pran dan sa ki nou'nn gagne la, pou nou depanse depi sa. E finn donn nou enn dele e fer nou kone ki limit. Depanse ninport ki ler. Me fer atansion, Allah subhanahu wa ta'ala met enn limit ki apre sa limit la, ou pou nepli kapav depanse la. Si ou pe retard li, pli tar, taler, kan mo'nn gagn sa, kan mo'nn, fer atansion. Ariv enn lepok kot sa limit la pou zwenn, e enn fwa ki sa limit la pou zwenn, nou pou nepli kapav depanse lerla apre sa. Ki sa limit la, sa bann frer, bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wa la khullatun wa la shafa'a." Ziska ki pou ariv enn zour kot pa pou ena okenn form de tranzaksion, okenn form damitie e okenn form dintersesion. Depanse, ziska kan? An dot mo, ou gagn lokazion depanse ou lavi net an antie. Me enn fwa ki sa lavi la inn fini, termine la, apre sa, aster fer atansion. Pou ena enn zour pou arive, kot pa pou ena okenn tranzaksion, kot personn pa pou konn so kamarad, pa pou ena bann lien damitie. Sa mo konn li sa, mo fami sa, mo paran sa, mo frer sa, mo zanfan sa, mo al partaz ar li, mo al donn li, pa pou ena. Pa pou ena okenn form damitie, e personn napa pou kapav intersed pou so prosin. Sof lintersesion spesial Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou so umma. Me sinon, enn a lot. Pena okenn avoka pou vinn defann klian. Pena okenn paran pou pran par zanfan. Pena okenn frer pou kapav pran par frer ouswa pran par ser. Pa pou ena personn la. Personn pa pou kapav vinn diskit kes pou so kamarad, pou intersed pou so kamarad la. Se enn zour ki pou arive. Allah Rabbul Alamin pe dir nou, avan sa zour la arive, fini fer enn de bann bon travay ki ena. Se kwa? Depanse dan le semin d'Allah subhanahu wa ta'ala, depi dan bann kiksoz ki nou ena. Me malerezman, tou dimoun, sa ki li ena, li trouv pa ase. Tank li gagne, li rod ankor. Li ankor pe trouv li pena ase, kouma li pou depanse? Li pa dir ou li pa pou depanse, li non. Li dir ou wi. Me selman kan mo'nn fini fer sa, kan mo'nn fini gagn sa, kan mo'nn sa, lerla mo pou depanse. Li atann li kan li pou trouv li ena anplis, lerla li pou depanse. Li pe atann zour ki Allah fer li vinn ris, lerla li pou depanse. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dir sa li. La, aktielman, dan sa ki ou deza ena, Allah Rabbul Alamin dir depanse ladan. Depanse ladan pou kapav benefisie, pou kapav profite. Avan ki sa zour la vini kot ou pou anvi depanse, ou pa pou kapav. Letan bann dimoun pou demann avek Allah subhanahu wa ta'ala pou retourn zot lor later, ki zot dir, ki zot pou al fer? Bann dimoun letan trouv sa, zot dimann avek Allah subhanahu wa ta'ala pou retourn zot lor later, ki pou al fer? La asaddaqanna wa akun minas salihin. Les nou retourne, o Allah, afin ki nou kapav al fer enn tigit sadaqa, afin ki nou kapav vinn parmi bann bon dimoun. Lerla ki pou al remarke, ki pou al deside la, fale retourn mwa lor later pou mwa al fer sadaqa. Aster to anvi fer sadaqa. Wa lan yuakhirallahu nafsan iza jaa ajaluha. Enn fwa ou term inn arive, pena aster, pena dele la. Pa pou retarde, pa pou donn ou enn ti letan, nanye, la, inn fini aster. Kan ti kapav fer sa depans la? Lerla kan li pe dir Allah retourn li la, li pe dir koumsa li pou ale, li pou al gagn lotri, apre li pou al depanse la, non. La, li ena anvi ale la, li pou anvi, li al depanse. Me dan ler ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou sa lokazion pou depanse la, kifer nou pa pe fer, nou pa pe sezir sa sans, sa lokazion la, pou nou depans dan le semin d'Allah subhanahu wa ta'ala, dan bann kiksoz ki Allah Rabbul Alamin finn dir nou depanse, dan bann fason ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou depanse, dan bann semin ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou depanse? Malerezman, ena boukou pou servi sa bann kiksoz la ki pou fer, pou fer bann dimoun depans dan sa ki zot, zot anvi dimoun la depanse. Pa pou fer ou depans dan sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir ou depanse, non. Ena bann dimoun kone, konn manipil sa bann kalite ayat la. Depanse, kot sa? Depans dan sa ki li, li dir ou depanse. Depans kot li, li trouv bon pou depanse, vini, vinn depans ladan. Non. Depans dan sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir depanse. Allah Rabbul Alamin finn dir depans dan so semin. Ale, al rode. Kouma nou kapav fer pou nou depans dan le semin d'Allah subhanahu wa ta'ala? Sakenn pou vini pou prezant ou so proze, pou dir ou, samem semin Allah sa. Non, al rode ou. Al rode. Feyte bann paz Koran. Al rod bann fason ki Allah subhanahu wa ta'ala inn explike, ki apel depans dan so semin. Fer ou travay, fer ou zefor, e ou depanse dan seki Rabbul Alamin finn dir. Parski azordi, sa inn vinn enn biznes. Tou dimoun, li ouver so prop konpagni. Li met so prop dimoun travay, limem li desid lapey, limem li desid tou. Li ti gagn drwa fer. Si sa konpagni la vreman ti pou li, e li pe fer travay dunia avek sa. Me zot fer sa kalite konpagni la dan travay Allah subhanahu wa ta'ala. Sakenn ouver so konpagni ramas zakat aster. Li ouver so biro, li ouver so organizasion, limem li travay, li met dimoun ki anvi travay ladan, li ramas larzan ki bizin al dan fi sabilillah, li pran so lapey, li pey so bann dimoun, li tir tou so bann depans. Nou pa dir li pa pe donn personn, non, li pe done. Me selman, li fer so private company. Lor nom de kwa? Lor nom de depans dan le semin d'Allah. Lor nom de sadaqa, lor nom de lillah, lor nom de zakat. Li pa travay, li, samem so full time job aster, ed dimoun. Me to pa manze bwar twa, wi, kot to gagne? Be dir gagn drwa pran ladan. Pa'nn dir pran ladan, non. Inn dir gagn drwa donn twa ladan. Bizin ena enn lotorite, enn gouvernman siprem, santral, li ramase, lerla li, li anplway twa pou travay ladan, li donn twa ladan. Twa ki to fer? Twa, to mem bourzwa, to mem tou, to mem pran ladan. Pa parey sa. Wal amilina alayha, bann ki travay ladan. Zot ena zot par, zot gagn drwa pran ladan. Me selman ki sa ena so deside li. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, antan ki sef deta, letan li pe gagn so lapey depi Baytul Mal, letan so madam fer lekonomi ladan, tire enn bout ramase, pou ki zot reysi fer enn kiksoz ki zot ti pe anvi. Letan Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu trouv inn reysi fer sa, li poz kestion, kouma nou'nn gagn sa nou? Dapre kas ki nou gagne, nou pa sipoze gagn sa nou. Madam la dir li, non, abe dan sa ki nou ti pe gagne la, mo'nn tir enn ti bout, enn ti bout, mo'nn ariv ziska sa. Hein, savedir dan sa ki nou ti pe gagne la, ti ena ti bout la, anplis, to'nn gagn tire, ramase. Li kontakte Baytul Mal, li dir bann la koup sa ladan. Donk, vedir limem, li so lapey, pa li ti pe pran. Pa li ti pe fer par limem, non. Ti ena enn kikenn ki li ti deleg pou et ansarz Baytul Mal. Donk, kan bizin diminie so lapey limem, pa li ale dir, "Ah, mwa la, mo pran zis sa, mo pe kit sa bout la laba." Non, li bizin dir sa dimoun ki ansarz Baytul Mal la, koup sa dan mo lapey. Vedir sef deta, li et renimere par selwi ki responsab, malgre li ti le sef. Azordi mwa, mo mem sef. Mo mem desid tou, mo mem kalkil tou, mo mem pran sa ki mo anvi, kantite ki mo anvi. Nou pa pe dir pe kokin, nou pa pe dir pa fer lodit, nou pa dir pa ena, mem tousala ena. Me ledrwa pou fer sa, pou desid sa, mo ena sa drwa la, mwa. Deside konbien anplwaye pou ena, konbien lapey sakenn bizin gagne, ki kalite transpor bizin roule, mo travay sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir depanse dan so semin. Me vreman, bann frer, bann ser, rode ki apel dan le semin d'Allah subhanahu wa ta'ala. Parski se atraver nou lapares ki nou pe soutir tou sa bann kalite sanpignon la pouse. Nou pa le fer travay la, nou. Lerla ki nou fer? Nou pe rod fasilite. Bann la kone ou nou enn pares, zot vinn profit de nou pares, donn mwa travay la, mo fer li, kontrakte zot. Zot fer li pou ou. Be ou ena anvi donn li fer, li fer li pou ou, li fer li kouma li anvi. Me ou ti bizin fer li kouma Allah inn dir ou fer. Lerla mem nou trouve ki sak lane ena enn fim ki zwe. E kouma sa fim la zwe, tou dimoun galoup laba, bizin al laba la. Zot tou anvi vinn akter dan fim la. Radio, lagazet, ouswa mem sa bann organizasion la, sak lane zot al fouy-fouye, zot al rod enn dimoun ki enn tipe so ka pe paret inpe pli pa bon ki bann leres. Nek fer enn bout fim ar sa la. Pas sa lor internet, pas sa par isi. Tou dimoun, kot sa sa? Donn nou nimero telefonn, donn nou kontak. Sa sel, enn sel dimoun mizer ena dan pei la. Zis sa dimoun mizer ki so ka inn paret lor lagazet, dan televizion la. Li tousel ki mizer la. Tou dimoun pou lager pou al donn li tousel. Sakenn pou ale pou dir, vwala, nou ti al vizit sa fami la. Lot organizasion, vwala, nou ti al vizit sa fami la. Lot entel, lot politisien, vwala, nou ti al vizit sa fami la. Samem fami ki fer gagn rol la, la. Zot tou bizin al rod zot par dan sa rol la. Sak lane, bann la fer enn fim koumsa, ou enn senario koumsa. Me ziska kan nou pou les nou rant dan bann piez koumsa? Allah Rabbul Alamin demann selwi ki ena iman depanse pou apre finalman nou al trouv sa kalite rezilta la. Non, Allah pa dir sa li. Pa ver sa ki Allah Rabbul Alamin finn invit nou la, non. Allah subhanahu wa ta'ala invit nou ver enn ibada. E nou met lanfaz lor sa ibadat la dan koumansman, kan dimoun pou trouv dife devan li, problem, li pou dir, "O Allah, retourn mwa lor later, afin ki mo al fer sadaka aster." Enn de bann kiksoz par lord Allah ki pou sap li de sa dife la, li kone li. Donk sa ibadat la pa kapav vinn enn ibadat badinaz sa. Pa kapav vinn enn ibadat pou ki bann inposter resi rantre. Pa kapav vinn enn ibadat pou ki lobzektif de sa ibadat la, li pa finn atenn. Li bizin ena enn solision total e konplet atraver sa ibadat la, sa kantite inportan la, li ena. Parey kouma salat. Salat dres dimoun, tanha anil fahsha'i wal munkar. Salat dres lavi dimoun, salat dres lasosiete sa. Koumsa mem zakat avek bann lezot form de infak, li dres le tisi sosial, li fer bann dimoun aleze de zot povrete, li fer sosiete, dimoun pa pou kokin, pa pou rod fer bann koripsion. Kifer? Parski ena enn partaz zis e ekitab dan sa sosiete la. Kot sa ibadat la so refle ete? Pa pe trouve. Kot so lefe? Ki pe arive? Pa pe trouve. Ki pe trouve? Pe trouv organizasion ena kont par milion dan labank. Ena pe gagn lintere, pe pran lintere, pe donn lintere. Ena li pa pe kone limem sa kantite kas li'nn garde la, komie letan inn pase, se pa limem li ena pou tir zakat lor zakat, sa kou la. Pa kone ki pou fer. Inn ramas kas zakat, kas zakat inn ariv enn bann ane, inn res la, master, ki pou fer la? Kan kas reste enn an tel montan, bizin tir zakat. Lerla bizin al kone ki pou fer. Abe, eski lor kas zakat ena zakat ouswa pena? Sa issue la pa bizin leve sa. Pa ti gagn drwa ena. Sa kas la inn tire pou donn dimoun ki bizin. Kouma li kapav reste? Lerla bizin al asize, al kas latet, al diskite. Si pa pou bizin tir zakat lor kas zakat, pa existe sa problem la, pa vini sa. Malerezman, partou nou pe trouv bandrol. Ziska mem bandrol sponsor par labank. Bandrol pou ramas kas zakat, sponsor par labank. Selman enn bon klian pou sa labank la. Pou labank la pe aksepte sponsor so bann bandrol. Li kone sa enn bon klian pou mwa sa. Vedir to kas zakat, deroulman labank, be kwann pou roule la. Sa realite. Donk, nou, nou pa pe dir ramase, nou pena anons ramas zakat isi. Me nou pe dir dimoun si, ar bann ki pe ramase, fer bien atansion. Sakenn fer so travay. Ou travay sa, ou din sa, ou responsabilite sa, ou aksion sa, ou lobligasion sa. Fer li, parski ou ki pou al reponn pou sa devan Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann dwa avek Allah Rabbul Alamin, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kontan so ibada e fer nou fer bann ibadat la kouma bizin, e ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte nou bann zefor ki nou pe fer. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.